cek, cek. Shalom.
Horasma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu madihita los pasaton namido tabe sian gerejaon. Tuhamu amanami inanami namangi huton parmingguonon secara live streaming sian ingananmu nabe. Oras tutu jala selamat hari Minggu ma di hamuna para haladonam. Sadarion guarni minggu ta ima minggu rogate namar lapatan martangiang. Jala parsauran minggu ta sadarion dirahut mahrite topik manghaburjuhon tangiang. Tapuji matuhata marende mahita sian buku ende nomor 815 ayat sada 2 dohotolu di ayat tolu los jonjong mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patubegeon hatai, pasar hamu mai rodi ujung ni tanoon, dok hamu ma nunga di palawa Jehoba na posona si Jakob. Marolop-lolop tu debata maho alesandok tanoon,
endeon hamu ma hamu leon ni guarna. Marmulia ma bayan hamu puji-pujiana. Haleluya. Haleluya, Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na so hatu dosan, holan alani asini roham sambingdo, umbayan natar bayan hami marpungu di jolom, marsada ni roha martangi yang tuho, parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu, marhite-hite guarmu, lehonononmu do, na pinang idoan nasida, ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangan ma pangidoan nami, lehon ma natau hanguluan nami, lehon ma dihami saleleng dihasianganon, parbinotoan dihasitonganmi, dohot di hanguluan saleleng-leleng na, marhite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita, Dian buku ende nomor 30 ayat 4. Patik dihita di minggu sadarion imanatar surat di Matius 20 onom ayat 40 sada. Dungo mahamu jala martangiang, asa unang hamu bongot tu pangujunan. Aina girgir donian tondi alai galedo ia daging. Atong rap manggido gogo mahita tu tohata debata. le Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patikmi. Amen. Puji Tuhata marende hita, sian buku ende nomor 100 tolu ayat sada dohot 2. Di bawah
Tatopo tima dosata nagodangi, tapaunduk be marohata martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami, na di banua gijang pargogo na suatu dosan, pardengan basa doho, jala rodi saleleng-leleng na do asini roham. Sai marpamuati maroham, dihajaton nami, jala sai unang be ingot aka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa maradopon ho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhitesian pangalosion nami dihatam. Ale Tuhan Jehova, sai unang paingot-ingot pangalosio nami, unang alang asini roham, sai urupi mahami, o ale Tuhan debata hatuo nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema, baga-baga, taringo Tuhan sesaani dosa. Satokindo hutadikon ho, alai papungu-pungon humaho muse marhite-hite, aka asini roha godang. Tagan, diparpiar-piar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradopon ho, alai marhite-hite denggan basa saleleng-leleng na asian huho, nina Jehovah si paluaho, hasangapon madi debata nani ginjang. Marende hita, sian buku ende, 715 ayat 2. Hatani debata, turbuk epistel di minggu rogate sadarion, tarsurat di Jeremia, 30 ayat sada rodisia. Dungi, Roma hatani Jehovah tu si Jeremia padua halihon. Dina tahrung dope ibana, dibilut hurungani ninado. Songonon do hatani Jehovah na pasitongokon baga-baganay. Jehovah nama jadi hosa, lao pasuton, Jehovah do kuarna. Jojo maho tuau, asahu alusiho, asahu paboto hon tuho, hata akana bolon dohot nasokal, akana so binotomi. Songonon do hatani Jehovah, debatani Israel. Taringo tu akabagas ni hutaon, doho taringo tu akabagas ni akar raja sian Juda, akanaong dilohaon, bahen partanwot. Dopak akka salosap, dopak kapo. Adong pejolma masuk tu bagasan, lao marmusu dopak halakasdim, asa gohana akai, dohot bangke ni jolma, akanong hubunu di bagasan muruku, dohot di bagasan rimasu, alanong hupadao bohiku, sian hutaon, binayani saluhut hajahotan nasida. Idama, au sadiri parheheon tu nasida, hahisaron dohon hamalu, dalam pamalupon nasida.
Jala au papatarhon tu nasida, hadameon, dohon abonaron, mardapot-dapot. Jala au mandiang gihon ho mulak akan natar buangi sian Juda, dohot akan natar buangi sian Israel. Jala au pahoton nasida suang songon dimulana. Jala au mangurasi nasida sian saluhut hajahaton nasida. Dosai nasida dopak au. Dalam marpamuati rohaku saluhut hajahaton nasida. Dosai nasida dopak au. Nanio seon nasida. Jala ikon gabe barita silas ni rohaku hutai. Bahen puji-pujian dohot bahen hamuliaon. Maradopon saluhut bangso parbegu di tanoon. Akan naumbege saluhut na denggan na hubaini tunasida. Jadi tarsonggot jala akahitir nasida mida saluhut na denggan dohot mida saluhut hutawan na hubaini tu nasida. Ido sahatna martuama akan natumanghon hatani debata jalan nau pepsa. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 20 sia ayat sada dohot 2. Tidakon ma haporseotai songon nahina tindakon idongata sahaporseon disandok portipion rap mahita mandok au porsea di debata Jehoba ido ama pargogona sohatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba na sasadai imanati nubuhoni si Maria nagabe-gabean si Antondi parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang natua tubano toru dung ditanom namulak mangulu di hari patoluon nama naik tu surgo lahundul di siamum debata Jehoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana paima mulak sogo tutanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsia ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dehasani dosa dohot dehatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dehangoluan nasora suda. Amin. Tabegema puji-pujian maharite kur inahana.
Masa di Huriata Dina Samingguon. Shalom, Warta Jemaat Minggu 22 Mei 2022. Majelis Jemaat HKBP Bincarung menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah Minggu hari ini, baik yang di gereja maupun yang di rumah masing-masing secara live streaming. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami ucapkan selamat datang. Jika ada yang memerlukan pelayanan gereja, hubungi Majelis Jemaat HKBP Bincarung, Orasma Dihita Saluhutna. Yang pertama, nama minggu. Nama minggu hari ini adalah Minggu Rogate, yang artinya berdoa, martangiang. Topik minggu, bertekun dalam doa, maka burjuhon tangiang. Yang kedua, PHD sektor diberitahukan kepada kita semua untuk hari Kamis 26 Mei 2022 jam 19 WIB, gereja tidak melaksanakan pertanggiangan sektor dikarenakan pada hari itu kita merayakan hari kenaikan Tuhan Yesus. Yang ketiga, jemaat pindah. Mulai hari ini Minggu 22 Mei 2022 telah pindah keanggotaan jemaat, yaitu keluarga W Simbolon M Boru Manulang dengan satu anak laki-laki yang beralamat di Bubulak, Bogor. Mereka pindah ke gereja HKBP Serdang, Resort Serdang, Distrik 29, Deli Serdang, Deli Serang. Semoga mereka menjadi ruas yang baik di sana. Yang keempat, warta kedua, hendak melaksanakan pemberkatan pernikahan Putra Sardi Simanjuntak, anak dari Bapak Haliman Simanjuntak Nahinan dan Ibu Setia Lensana Borsitompul dengan alamat Jalan Baru Gang Muncul Indah, RT 1 RW 5, Kota Bogor, Jemaat HKBP Bincarung Resort Bincarung Bogor, Distrik 28 Deboskap, Sektor 3 Paniroi, Tintua HBS Simanjuntak, dan pasangan dengan Kristina Natalia Boru Panjaitan, putri dari Bapak Manarsar Panjaitan Nahinan dan Ibu Siti Raya Boru Nababan dengan alamat Jalan Budi Mulia nomor 42 RT 007 RW 007, Kelurahan Pademangan Barat, Jakarta Utara. Jemaat HKBP Rajawali Pademangan, Resort Rajawali, Distrik 8 DKI Jakarta. Pemberkatan pernikahan dilaksanakan pada hari Rabu 1 Juni 2022 di HKBP Rajawali Pademangan Resort Rajawali pukul 9 WIB. Yang kelima, ibadah kenaikan Tuhan Yesus. Diberitahukan kepada kita semua bahwa pada hari Kamis 26 Mei 2022 gereja akan melaksanakan ibadah hari kenaikan Tuhan Yesus. Ibadah dilakukan 2 kali, yaitu pada jam 6 WIB pagi hari dan jam 10 WIB siang hari, serta kebaktian sekolah minggu pada jam 7.45 WIB. Diharapkan agar jemaat dapat datang dan menghadiri kebaktian tersebut. Yang keenam, Konven Distrik 28 Deboskap. Pada hari Senin 23 Mei 2022 akan dilaksanakan Konven Pangula Nagok Tiki Distrik 28 Deboskap di HKBP Ebenezer Parung Resort Parung, masuk jam 10 WIB. Kedua pendeta dan keluarga akan mengikuti kegiatan tersebut. Semoga acara dan kegiatan konven dapat berjalan dengan baik untuk kemuliaan nama Tuhan dan kebaikan dalam pelayanan semua jemaat. Yang ketujuh, selamat ulang tahun.
Seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarung mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode 22 Mei 2022, 28 Mei 2022. Firman Tuhan berkata, takut akan Tuhan memperpanjang umur, tetapi tahun-tahun orang fasik diperpendek. Amsal 10 ayat 27. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan. Amang Inang jika ingin rincian penerimaan dan pengeluaran sudah di-share di grup sektor masing-masing. Jika ingin meng-cross-check silakan baca. Warta keuangan, rekapitulasi keuangan Minggu 22 Mei 2022, jumlah penerimaan 17.984.600 rupiah, jumlah pengeluaran 45.165.300 rupiah. Saldo defisit minggu ini minus 27.180.700 rupiah. Rekap saldo Furia, saldo minggu lalu 569.713.223 rupiah. Saldo per 22 Mei 2022 542.532.523 rupiah. Demikian warta untuk kita minggu pagi ini. Salam sehat buat kita semua. Jangan lupa patuhi protokol kesehatan. Tuhan Yesus memberkati. Tabegema puji-pujian marhite kur parampuan.
Marende hita sian buku ende nomor 487 Uhud papungu pelean sada A dohot sada B. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Marjolo ma pinasahat tabi horas-horas dihita di minggu sadarion. Horas ma dihita mangina. Tajalo ma barita nauli hatani debata tatar surat di
Surat ni si Jakobus bidu 5 pamukasian ayat 10 tolu sahak rodi ayat 10 alu. Ujaha madihi tahatani di bata. Molo adong di tonga-tonga muna nama naon na porsuk. Martangiang ma ibana. Molo adong na marlas ni roha. Maredde ma ibana. Molo adong na marsahit di hamu. Di joma aka situa ni huriai. Asa ditangyakon ibana. Di dapol ma ibana dohot miyak. Marhite-hite goar ni Tuhani. Dungi panguluon ni tangiang hapor siaw ni mana marsahiti. Jala paheheon ni Tuhani may ibana. Sesama nang dosana molotung adong diulahon. Atong marsi topotan dosa mahamu dohot marsi tangyangan. Asa malum hamu. Namar gogos itu tudo tangyang ne partigor. Olo dihabur cuhon. Jol mado si Elia. Sabakko dohot hita. Gogodo ibana martangiang. Unang jolo ro udan. Jala dang ro udan ditanoi. 10 tahun ono bulan leleng na. Dungi diulahi mamartangiang, jala dilehon langit tima udan. Dungi dipatubuhon tanoima parbuena. Ido sahat niturpuki hujahama di bahasa Indonesia. Kalau ada seorang di antara kamu yang menderita, baiklah ia berdoa. Kalau ada seorang yang bergembira, baiklah ia menyanyi. Kalau ada seorang di antara kamu yang sakit, baiklah ia memanggil para penatua jemaat, supaya mereka mendoakan dia serta mengolesnya dengan minyak dalam nama Tuhan. Dan doa yang lahir dari iman akan menyelamatkan orang sakit itu, dan Tuhan akan membangunkan dia. Dan jika ia telah berbuat dosa, maka dosanya itu akan diampuni. Karena itu hendaklah kamu saling mengaku dosamu dan saling mendoakan supaya kamu sembuh. Doa orang yang benar, bila dengan yakin didoakan, sangat besar kuasanya. Elia adalah manusia biasa, sama seperti kita. Dan ia telah bersungguh-sungguh berdoa supaya hujan jangan turun, dan hujan pun tidak turun di bumi selama 3 tahun dan 6 bulan. Lalu ia berdoa pula, dan langit menurunkan hujan, dan bumi pun mengeluarkan buahnya. Demikianlah firman Tuhan. Hamuna dongan nahina holongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Adong masa halak Kristen na hobina berpetualang. Alai hobi berpetualang ni ibanaon atar berbeda. Dang kota tu kota, dang hutan tu hutan, alai lautan ke lautan. Ima hobi ni ibana. Jadi adong do kapalna sederhana, kapal laut, dan kapalna canggih. Alai tak sehali 2 hari ibana berpetualang. Laudu ibana, dakola perjalanan persadarian. Alai jok de dang mulak, sian berpetualang nai. Hamunak kadongan, biasanya mau berpetualang ibana dan tergantung tu jolma. Main sada, singel, sendiri pe. Lau do ibana, dasar sudah hobi. Alai manang na soroni hari dia nak binulus libana. Pada suatu hari dia melakukan petualangannya melewati samudra yang sangat luas.
dia dihadang badai besar di tengah lautan. Pendek cerita, dia tidak bisa mengatasinya lagi, kapalnya tenggelam, karam, hancur. Tetapi ia tidak mati. Ia masih bisa mengambil sebuah alat keselamatan dari kapal miliknya itu, dan itulah dipergunakannya. Terdampar maibana di sada pulau na terpencil, dangadong jol madisi, pulau yang tidak berpenduduk, yang ada hanya pohon dan batu-batu yang besar. Sebenarnya tiki namardalani kapal nai amartang yang ibarat Tuhan urupiau ay sahala Kristen do ibana. Tapi dia harus terima kenyataan itu. Dung sahat ibana terdampar di sada pulau yang terpencil, dia juga berdoa, Tuhan, terima kasih Engkau sudah memberikan kehidupan bagiku. Tetapi Tuhan, berikan lagi berkat-Mu bagiku supaya aku bisa keluar dari pulau ini. Jadi borngin nai modom maibana di celah-celah ni batu nabalga, nah dianggap ibana gak terlindung. Modom do ibana di si, pai mamar sogot na. Alai hamuna kadongan yang manigor adong jalan keselamatan, jalan keluar sia di bana di pulaui. Ngamar dalan sadari, ngamar dalan duari, ngamar dalan tuluari. Bude ibana mengalului si panganonna. Alai dang marna adong pangurupion di ibana, hera hurang betah di rohani ibana, modom tinggal di celah-celah bebatuan nadong di si di pulaui. Jika be di pajong-ujong ibana magubuk-gubuk. Rumah atau pondok kecil dari daun-daun dan dari batang-batangan kayu yang ada di tempat sekitar yang ia temukan. Di pajong-ujong ibana mai, di bayan ibana mapodomanna di sini lebih layak. Alai huhu de ibana martang yang ale Tuhan hurup yau. Leon haluau tuau. Hodo no botohan ada di bagasar rohaku. Holong do rohak tu keluargaku. Holong do rohaku nang diho. Sai ido tangyang nang pangiduan nibana. Alai merdalan lewat saminggu. Dang marna adong. Hera-hera tanda jalan keluar di ibana. Alai hamuna kadongan sugut manugut. Berniat maibana lao mangalului si panganonna. Asa songon na artar gumudang. Jadi takola dito pini lauti ibana mangalului si panganon na atar lao may ibana tu bagas. Ngajolo sarapan ibana manuguti. Lao may ibana. Dapok na do aka umbi-umbian, sayur-sayuran na dianggap ibana boy menjadi bekal untuk beberapa hari. Alai dung dibuan ibana on sian agak tengah-tengah ni hutani tu pondok naon naking ahama di bereng ibana. Di bereng ibana ma gubuk-gubuk nai, sopo-sopo nai, pondok nai sudah hancur, terbakar, rata dengan tanah. Saha ibana di si tarhatotong ibana. Di piakon ibana masudin na binuan naon. Ala sahala Kristen do ibana martang yang mamuse ibana di do ibana Tuhani. Tuhan, ahado maksudmu diau. Tuhan, apa rencanamu? Aku memohon keselamatan, tapi ini yang terjadi. Belum berakhir kesusahan yang saya alami, Engkau sudah menambah satu kesusahan lagi bagiku. Kenapa ini Tuhan? Lebih baik saya mati aja. Daktar tahun nabe, ngaliling ibana si. Olah di bereng ibana, be ngaputus be harapan ibana. Juga dibuat ibana masa kedar keputusan lao mengakhiri hidup. Alai mengakhiri hidup dengan cara menenggelamkan diri ke lautan. Jadi ditadikon ibana magubuk-gubuk na nong hangus nong gosongon, nong sega nong terbakaron, lao ibana berdalan para tutongan ni lauti. Nunga lewat salutut, nunga lewat satu pinggang. Alu maparembau nama parmatek kumangenda rohana be. Era tulus ibana. Era agak gula maparnidana. Alai tiba-tiba
terbigima kelekson ni kapal na balga na sedang mendekat. Biasa narong makelekson na nagugo marpopong di si. Iberang iba nama. Adong kapal naro menuju arah dia. Majonok do pa ibana. Memang kapali sengaja berniat do untuk mencari seseorang karena mereka dan kapten kapal besar ini sudah melihat ada tanda dari pulau itu sebagai tanda minta pertolongan. Jadi saudo amatta si pelauti ditogu tu kapal nabalgai diselamatan anggonya nanak kiring bulus mati. Jadi usaha ibana di kapali bercerita ma ibana jala di suku ni aha nama sana tu ibana dari pabu ibana matong. Alai suku-suku musa ibana tu aka pegawai kapten ABK na di kapali. Kenapa kalian bisa datang ke pulau tempat saya tadi? Kenapa? Wasa boy hamuro tu si. Angguaw naking nga mamikirin na yung mati aw. Asa bulus mati aw. Ay sorong be. Namar minggu-minggu aw di si. Nalilik kulala di si. Cerita ma kapten kapali. Cerita ma doot aka anak buah kapali. Nakkaneng hera-hera tulu jam nasalpu. Berek kami adong timus na mabungbong tibo tu gijang. Di pulauon. Ido ubain narohami tu son. Ay hurajumihami itu sebagai sebuah sinyal atau sebagai sebuah tanda bahwa di pulau ini ada orang yang membutuhkan pertolongan. Tertaringo maturohana. Tulu jom nasalpu. Berarti di sido nakiring. Gubuk pondok nahuba ini terbakar narohani bana. Jadi alani do hamu gabero tu silaw paluaho now ido. Mulai siani tormanukka do amatai. Anggo di rohana na manukap bidang tu kapten kabaleli ayang go tutuhan na ido ibana manukap. Tuhan merdo sama au. Ay dirajumi ibana naking persoalan na belga doi. Bubuk na terbakari. Ay sangay dokon ibana. Ah ada Tuhan maksubu. Nasusawi tabay ho hasusaan. Nakterima ibana. Na terbakar. Gubuk-gubuk na pinajong-jong na sopo-sopo na HP. Ido HP dalan di bait debata, di luas debata. Ikomasa. Asa adong dalan haluau di bana. Cara Tuhan menjawab doanya untuk selamat adalah cara Allah yang sulit dimengerti manusia. Tetapi akhirnya ia minta ampun dan minta sujud di hadapan Tuhan untuk supaya dosanya, kesalahannya yang terlalu tadi berlebihan diampuni oleh Tuhan. Siani dung maluay bana, dung selamat si pria na suka berpetualang di laut itu memiliki perubahan hidup dari iman yang sebelumnya iman yang biasa-biasa menjadi beriman secara luar biasa. Kamu nak kadongan tongon guar ni minggu ta sadarion minggu rogate. Rogate berarti martangiang, berdoa. Rogate ini bukan kata benda melainkan terarah kepada kata kerja. Kegiatan yang dilaksanakan, berdoa. Molomar minggu hita, taulaho do rogate di son. Berdoa, martangiang. Jalada kola di gereja taulaho ni dijabut tape, martangiang do hita. Alai hera-hera buado tahe, kesungguhata molo martangiang. Jala tersongod dia do hita salelingon martangiang. Marsiajar mahita, sian jami taon. Si Jakobus apostel ni Kristus. Majamitai akahala Kristen
na di perantauan, na di parserahan, era ubuk doi di parnguluota, nang pe sebagian nong lahir di kota, alay tardok halak na mangulu di parserahan duhita. Ala bona pasugi ta adong do. Ima di Tapanuli, manang di Sumatera Utara. Kurian itu hata nahina holongan, adong tolu kondisi di parnguluan ni Jolma na jut mempengaruhi. Tolu kondisi ni parnguluan ni Jolma termasuk dohita halak Kristen na jut mempengaruhi parnguluota. Na parjolo ima penderitaan. Penderitaan ini sangat mempengaruhi kehidupan manusia. Ada yang kuat, ada yang menyerah. Nah, paduahon kegembiraan. Kegembiraan juga bisa mempengaruhi kehidupan manusia. Ada banyak orang karena kegembiraan justru di situ dia celaka. Dia bereuforia, di saat kegembiraan yang dia alami justru dia menambah dosa. Ada seperti itu. Yang ketiga yang mempengaruhi, kondisi yang mempengaruhi itu kondisi sakit penyakit. Aiboy do jolma menderita alai badan na sehat do. Alai penderitaan non biasana ima penderitaan si taonon narosya duru ni pamatang todo. Kondisi sosial, terjadi peperangan, terjadi bencana alam. Manang boy do alani parsahiton. Misalnya anak saya sakit dan sudah bertahun-tahun misalnya sakit. Saya mau kerja tidak bisa, harus dijaga. Bagaimana selama ini saya terbeban mengurus dia? Bisa seperti itu. Itu penderitaan bagi saya. Walaupun badan saya sehat, walaupun tubuh saya tidak sakit. Namun kadongan penderitaan, kegembiraan dan sakit penyakit itu bisa mempengaruhi sisi-sisi kehidupan kita. Sama halnya itu juga dialami oleh orang-orang Kristen. Seperti dalam penglihatan atau pengamatan Rasul Yakobus. Ada orang yang semakin jauh dari Tuhan ketika mereka mengalami itu. Ada orang semakin tidak terkendali hidupnya ketika mereka mengalami itu. Alan itu ditaringoti naking dia sebelumnya diturpuk tahun taringot tuaka nama jalo pasu-pasu di bagas senguluna saat tunaru di mamora ibana. Ala di jalo ibana pasu-pasui. Gabe marjia nasida. Alanya kegembiraan ini mereka nikmati di dalam rasa tidak peduli dengan kehendak Allah. Hola lomona diula. Hola kemauanna. Hola tudirina di pasari-sari. Ape di leot debata pasu-pasu tu ibana dakolan asal. Ibana menikmati. So nilo nang dihita. Di leot debata pasu-pasu tu au dakolan naingau menikmati. Adong ko pasu-pasu na nilit na jinalomi de ba iko tukang dapoli. Ay kung ilu madaging wala na sepeda motor na macari di jauh homa tukang urut. Kalian omu matusi. Adong ko itu tukang parkir do tunasi. Ima bukti na. Pabuas sude na nileon ni debata pasu-pasu na tuhita. Dang sudei ikot dihita. Jadi atong songod dia dohita sa sitong nga madalani nguluon. Jadi tadalani manguluon toktong di bagasa Tuhan jala unang daw hita siya ni bana. Ido halak Kristen na denggan. Diturpuhon nak didokon molo adong di tonga-tonga muna na manaon na porsuk imana menderita na king. Menderita secara sosial. Dia dihina sebagai orang Kristen, atau dia dihalang-halangi, atau dia dicederai karena dianggap sebagai orang kafir atau dan lain sebagainya. Dia mengalami itu. Tidak naking martangiang. Berdoa adalah jalan terbaik yang harus kita tempuh agar kita mampu melewati segala kondisi-kondisi yang kita hadapi. Baik itu kondisi penderitaan, baik itu kondisi kegembiraan, baik itu kondisi sakit penyakit. Berdoa, martangiang.
Olo martangiak kita berarti na sedang berkomunikasi do hita tu debata. Olan dua cara do komunikasi ini antara manusia dengan Tuhan. Dari manusia kita hanya bisa lakukan satu cara, itu doa. Doa. Kalau dari pihak Tuhan, dia berfirman, suaranya diperdengarkan, baik secara langsung maupun tidak langsung. Ini ketika kita beribadah di sini, kita kan mendengarkan khotbah. Khotbah itu kita terima sebagai firman Allah. Tuhan tidak secara langsung berbicara di sini, melainkan melalui acara khotbah kita, melalui kita membaca firman Tuhan, di situ Tuhan berbicara kepada kita. Jadi sekarang terjadi komunikasi antara Tuhan dengan kamu. Ketika kamu berdua terjadi juga komunikasi antara kamu dengan Tuhan. Jadi komunikasi kita dengan Tuhan adalah salah satu senjata yang paling menolong kita agar kita dapat melampaui dan melewati segala kondisi-kondisi kehidupan yang sedang kita hadapi atau mungkin yang sedang kita alami. Kamu nak kadongan do tu namar sahit penaking di dok disi mau larong namar sahit di joma aka situa ni huria. Mulai dok situa ni huria dakolak partona situa onate. Tim doa pe boy do gabe situa. Di piga-piga huria HKBP ngadong tim doa. Adong si setting boy do imang madulo. Alai di pengalamakku dong kurang lebih 2 bulan gabe padita dia gabe bincarung dak ada pe dijo padita laho martangiang baka na marsahit. Gabe seolah-olah hera tanpa dijo maunya datang lah ya. Boleh song netong. Apa di son? Nang didokon bolo dibagi parhalado ruas na marsahit. Tori dapot to marangin na kan? Didok di si. Molo adong na marsahit di hamu. Di jo ma. Isi di jo. Siapa yang dipanggil? Situa. Jadi sian sektor sada, sektor 2, sektor 3, sektor 4. Unak kolat diinformasihon na marsahit di sektor yate. Alay jo hamu ma. Situa muna, parhalado muna, tumangyakon. Kalau memang kita butuh doa, alay godang ko na marsahit di partiken odang butuh doa. Alay na dibutuh ko nahan nama, hepeng. Neng roba pungat taba, ida transfer homa, ina kan? Masa anggarat tay, ina kan? Adaw, lagi di luar hami, jadi baru anggaran non, transfer homa ina. Apa di balik ni si patay jabu do ibana di kuci kamarna. Na malas do ibana. Olo ro repot. Kan ido kan? Lepau na do ni dani. Ada pe muse, gabe mana pu jabu iba. Ay biasa na kan moloro tamu termu baru yas ni jabu ta kan? Tertapasi si dosian kursio naka pakaian na berserakan taparabi sude alama pe tertasapo do. Puasa ro tamu. Nang pe marsahit na biasa kebersihan alay siap podoman na jo na jo do manang namatana aneng ro siap gereja anon neng ro siap punguan maile iba tatuk tabba sahit to alani jadi saya dipaksa do nang paparanna lao marhayason ini biasa na kan hudup perro aku songoni do nang apala ruduk sudi. Memang ulo songoni kana marsahiton udang mamakai minyak kan itu kan dari somarsahit pe udang guhita mamakai minyak kan itu kan na julo aka inahan na do bunganina do akalan siya parfum do ilului kan na julo di masa muda na aleng ko sonari na tinggilan o tumiyak adong miak nason, itu bah, jaran melum dua samurati du koles sononina. Ijo ida saya torina do. Jadi di jabu na olo do 10 minyak macam na. Selain minyak goreng na dijual nyamang hot lihat kurang akka minyak nasi. Memang tarajumi berdampak doi. Amu nakadongan dang naikon para dion ni kuria minyak si wano ni situa minyak goreng ne jabui pe bodo dioleson.
Ala nadang minyak sumber kesembuhan. Itu hanya media meneguhkan iman kita. Kenapa orang berdoa dengan lilin menyala di kamarnya? Kan lilin itu meneguhkan imannya. Tapi memang di kehidupan ini kita butuh media, saudara-saudara. Media. Sipata molo dia pehon halak tangan na tuhita nalasar rohatta. Apalagi ma akaperhalado maniup tangat tahut martangiang. Pasti sukacita rohita. Karena sepertinya ada sesuatu melalui media tangan itu. Kebiarok perhatian mengalir datang dengan sendirinya. Kemurahan Tuhan itu melingkupi kehidupan kita. Jadi natabuan halak namar tangiang doh na itangyakon. Nama nang yakonipe las rohana na ditangyakonipe las rohana. Kamu nak kadongan alanido molarong namar say unang ipasisip. Alay unang pola cemen. Yado songoniau marhuria. Ulo do tulu halion sa minggu inatay marsahit terus doijo. Jojo, au tiki guru huria do peka. Jojo guru tak. Jadi telepon anak non, amang, jabu jo amang. Amar saya museo mak. Ay natari do piano sinani. Ulo nga malum natari sa dai alay to amar saya na budari muse. Ko jori na hamu ina. Dang baru ngutu tahu isi. Ba memang ala pasadong tiki rodo iba. Ayah hamu se sai me ima dah ina. Jadi ulu do mondar mandir. Olan maju pangis sada halak. Ruas ala namar sahid. Memang seperti itu. Alaya donggo sahak tu tahun. Dang hijau di tanah kan? Dang hijau situ anak. Jala moloneng rope. Unang pola ngau sehat be. Dang lo morohana idao ni tangyak ko ni bada. Neng roba tim doa. Udah nggak usah dah. Ini udah mau pergi kami ke sana indah muse. Kamu nak kadongan realita hidup. Marsahiton penderitaan itu adalah hal yang bukan memalukan. Kalau kita jatuh sakit, kalau kita mengalami penderitaan, kalau kita mengalami hal-hal yang di luar yang tidak kita kehendaki. Unang itormailah hita, unang tersegan hita, tidak dison. Bagian ni jati diri ni halak Kristen doi, jala hakmu na doi, hak ni ruas doi itu situ anak. Amang sitwa marsahi tau, tangyak kojo. Amang padita nami marsahi tau, tangyak kojo. Wah, budis kuno situ rodo au tu bangnya koko manang lewat telepon ma. Ala sonari martangyang lewat telepon pe kang ngaboy. Lewat telepon pe taho situ nami, tangyak koma. Pamartangyang atong ditiup teleponi. Boy doi. Alai rodo molena baik korok. Taulahom may, diulahon na kasituan ni huriom may tong. Akaruas may diulahom ma, unang sektor manaritai hamo. Bapak ko sakit nggak pernah dilihat. Tapi dak ke dijuat tong nang iboto. Ay molo pa udah so diboto pad ditaido namar saiti urusan na may. Memang di situasi nuaing molo marsait di rumah sakit, toradong ko catatan. Dilarang besuk kanido adong ko songoni kan? Aturan di rumah sakit adong go songoni. Ba aturan natabay sendiri pe bodo songoni. Marsai sedonang dijabu do dirawat. Catatan dilarang besuk. Berarti dang perlu ora ditangyak konon. Manang bodo ditangyak kon alay dung jolo malum. Ibana siap parsahiton ni. Alay biasana halak nong malum siap baga sa parsahiton. Dang apala di hari kotobe martangiang. Urian itu hatta na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Na mangihu mo se hinaarga ni tangyangi didok dison ima gabe sebuah kekuatan do tangyangi gabe sebuah pintu do tangyangi lau majalo haluaon manang majalo kesembuhan. Kamu nak kadongan ditaringot tido di sitaringot tu tangiang ni partigor. Doa orang benar. Koboy do beda honota, mana sih bedanya antara doa orang benar dengan doa yang benar? Molo doa yang benar
Berarti kata-kata doai harus nangarungnya nasala, na manguhumi. Alay mulai doko doa orang benar, menyangkuti sedon. Menyangkut pribadi ni halak na namartang yangi. Kamu nakadongan namartang yang bodo songonon, misalnya dalam dua sepakat, bodo na tinangyak ko nidang sahalak na porsiya to Tuhan Yesus. Alayala na manangyak ko sahalak na porsiya to Tuhan Yesus. Jaloy bana, paso-pasoy. Ayak kakisah songonita jupangi do. Seorang perwira, dia menginginkan kesembuhan bagi hambanya. Robe atu sidang pola, sakababahata pedokon. Ido, idokon Yesus juga malum. Na porseya tu Tuhan di hambanay daong. Inanang dohonok kamu nakadongan, apalagi mahita na porseya. Apalagi mahita nong beriman. Unang maila, unang malas, martangiang. Kalau ruas ni HKBP, saya terkenal do ruas na malas martangiang dohot na maila martangiang. Takoto HKBP Bincarungon, songonido. Ruas na malas martangiang dohot na maila martangiang. Di sana mulai do maila martangiang. Kalau disuruh mabait tangiang di tonga-tongannya ka ulaon martangyangan. Kalau martangiang madisa ada sektor. Arobe serunang ibana mabait tangiang. Pilih situy maka terus ngona gati bohina. Termulai nang pucat ibana. Aro nang sidalian benokku. Asa digati abang situa unawi narwana. Kamu mamang mabet tangiang ina. Kebetulan marga sitorus ona tong. Amak sitorus mabet tangiang ina. Ay amang ay nasing ma ina. Daong. Kamu ma. Spontan may bana. Makarang-karang alasan na ditiki. Unang mawamang. Basa. Tinggal kacamataku. Kacamata na doon na tinggal. Isuru iba na martangiang. Dan isuru matsaha. Alay-alay naman na boy. Iba-iba na alasan na. Jadi di partangyangan saya somal lo. Yaka sektor ni HKBP paliling-liling ro. Terlebat iba na. Bago dukpas mared iba na. Masuk. Tampak wajah. Di kota doon. Alay. Kalau sahak nama terhera lima nai jabu. Parkir iba na iba daw imana diri na. Tuli bagi-bagi mana tong amared denwang bahasa songoni asa nong ibana dipilit si bait tangiang urang gona unik urang gona spesial taring untuk partangiang oni ada tok songoni partangiang ma parjawi di acara partangiangan di Huria memang parani do ibana martangyang. Memang ay persiap po ibana horo tangyang na sa lilingon. Ay persiap po ibana hola tartikting di jabu ni siya doon do partangyangan ibana mamadjabui. Aso malatong. Setiap na madjabui iko mabayin tangyang. Bay mangarari do ibana. Memang siyan kalima-kalima nay atar jago baga man yan kalimati. Alay hola namin torspontado amata parjawi manukut tuau ala auti kini marjamita. Amang guru nami, guru dia di piauti kitong. Ayamang kandak ngau mabetangi yang gonaki. Do, wadi begi amang tangyaki. Baga dua amang tangyaki nebana. Ate mawin naruh aku. Alay agak senyum doau mangalusi. Amang setabi kalau tangi yang teh itu isi doniku. Batu de bata di bahasa usuk kuno muna baga manang dadang tang yang munai bah ay ati adong nasala ina daw sesederhananya kalimat dalam berdoa yang didengarkan Tuhan bukan kata-katanya melainkan
hati yang berseru, hati orang yang berkata-kata, sama dengan memberi persembahan. Ketika kamu tadi mengantar persembahanmu ke kantong persembahan, yang dilihat Tuhan bukan nilai angkanya itu, tetapi bagaimana hatinya tangan orang yang terulur itu memberikan itu. Siap balga ni rohana di mana pasahaton manang siap neang ni rohana. Kalau martangnya kita sian yes ni rohata manang hanya sekadar latah. Ido nanang si pamanato tanwaing. Ido nanang si pamanato ni halak Kristen di pamerengan ni Apostol Jakobus. Ingot tamu malo martangia kamu manang na isepe na martangiang manang na manang yakon. Doa orang benar sangat besar kuasanya. Riko do hadirion ni si partangyangi. Asa gabe halak na berkenan hita di jolo ni debata. Menjadi orang yang benar. Memang saudara-saudara, kita sudah berdosa. Kita adalah orang yang berdosa. Alay molo say fokus di dosa mi doho berarti huaso ni sibolis do, husi-husi ni sibolis do namanggohi roham. Alana sibolis sa songoni do, hey, unak saya martangyak ko tutuham mi, edang layak ko tanda dirim. Jadi seolah-olah kita terus diingatkan sebagai orang yang lemah dan sebagai orang yang tidak layak. Alay, tonggo, unang sombong rohani kita. Merasa sudah lebih layak, padahal sesungguhnya dia tidak layak. Tidak ada yang layak kita di hadapan Tuhan. Semua kita berdosa. Kapan kita menjadi orang yang benar? Hanya satu cara supaya kita menjadi orang yang benar di hadapan Tuhan. Kita datang kepadanya sungguh-sungguh minta ampun atas segala dosa-dosa kita. Akui dosamu. Akui Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamatmu. Maka kamu akan menjadi orang yang benar. Bertobat. Unang pura-pura tobat. Kristen tomat doi, tobat lalu kumat. Itu kan Kristen tomat. Dia tobat sekarang, besoknya mat. Unang songoni hita. Jadi di minggu rogateon, diodol hotu hita nuaing. Unang mailah hita martangyang. Unang malas hita martangyang. Alay, ikut tahanguluhom ma ngolu partangyangon. Ringgas mah hita martangyang. Manang di posisi sebagai si partangiyang pehita, manang na di posisi sebagai orang yang didoakan pun, ikutlah, tekunilah doa itu. Sebagai ruas, sebagai jemaat kita, unang tatadikon ngolu partangiyang oni. Tangi honon di bataro tangyang ta. Ngolu tahabur cuhon. Nang pepardosa hita alay nung nga dipasitok kita, marhite mudar ni Jesus Kristus. Jadi dang adong siak kita naso layak martangyang. Sudah do hita layak. Jala tangyang na layak dang ditotuhon oleh seberapa pintarnya kamu berkata-kata. Namun seberapa tulusnya engkau mengenal Tuhan, mengakui Tuhan dalam kehidupanmu dan menyampaikan permohonanmu kepada Tuhan. Ido tabu ni halak Kristen. Boy hatop-hatop hita jonok tutuhani marhiti tangyangi. Boy hita hatop-hatop majalo nata pangido nata hirim tutuhani holan marhiti tangyang do. Tuhan kita tidak jauh. Dia dekat. Tuhan kita tidak jauh, dia dekat dengan kita. Dia hanya sejauh doa. Gabi halak si partangyang mahita. Amin. Partangyang mahita. Oliate madi huale Tuhan, ala diajari hodo hami di minggu sadarion, maka ngoluhon, ngolu partangyangon. Ditangi hokoro, tangyang niak kana burju marroha, songon na posom sielia, majadi tangyang na, ho mabaini gabi majadi. Ali Tuhan, laos naing marsormid do hami no yang di diri nami. Dalam molo hingot tami di bagasang ulu nami. Tunggudang do nahu hirim nahu pangido hami tuho. Naung hu patolhas sami di bagasan nak katangyang nami. Nang marhite katangyang ni huriam. Ali Tuhan, uido manigor
yalusi hotang yang nami. Alay boy doho si pata mangalusi. Madok, paite, tunggu dulu. Alay boy doho si pata madok dia katang yang nami. Dang, tidak pernah Tuhan menjawab bagian-bagian doa itu. Alas-alas si pata kami mangidohon akka nahu pangidoho kami. Ali Tuhan nami roha nami ido parjolo naikon patu joloon nami. Lao makatai tuho dohot lao pasahaton ngulu nami dohot holso nami. Pasu-pasu mahuriamon ajari kami asalam malo asalam marbisuk asa lam tahu kami gabe halak gabe huria si partangiang di jolom. Ali Tuhan nami upasat tamima ngolu nami nang ulaw nami. Upasat tamima ngolu nami nang akayanakon nami. Upasat tamima ngolu nami nang akaparsauran nami. Upasat tamima nang huriamon. Gom-gom mahami saluhuk na di bagasan asi dohot holong ni roham. Mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami jaloma tangiang nami. Amin. Taide homay deta, uhut mahita papunguhon peliata. Tatangya koma
pilihan na tapapungu. Ale di bata manami na di banua gijang, hodo haroroni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami ma, siya na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramoti, asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhok karajom mo dito nga tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami, godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasa nilehon mi, tumiro di pamataku, o sadohon guguki, rodi saluhut hartaku, upasahat itu nasa Aliama namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu, say saut ma lomo ni roham, di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Punak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamu mapasu siat Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata ma bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amin. Oras marihita saluhut na selamat hari Minggu.